Mae'r cynnydd ym mhrisiau bwyd yn dechrau arafu. Dyna un o'r resymau pam bod graddfa chwyddiant yn gostwng i 3.4% i lefel isa ers 2 flynedd a hanner. Bod y cynghellwr yn dweud fod sefyllfa'r economi yn dechrau gwella, mae prisiau yn dal i godi, a busnesau ni gweld hi'n anodd, fel y clywodd Iwan Griffiths. Chwyddiant, yr hyn sy'n mesur yn newid ym mhrys y pethau hynny rydyn ni'n prynu'n gyson. O dorth o fara i docyn bws, cost gwyliau a phris car hefyd. Nawr mae'n ymddangos fod y cynnydd yng nghost bwyd yn dechrau arafu, diodydd a chacennau enghraifft, nad yw effaith hynny o reidrwydd yn cael ei deimlo gan busnesau. Nid yw'n gyfarwydd â gweithio nawr gyda'r prisiau sy'n tipyn yn uwch nag o'n 2 flynedd yn ôl, a mae pris popeth arall yn codi hefyd ar hyn o bryd, felly hyd yn oed beth ni'n gweld tamed o'r pris yn gostwng, bydde fe ddim yn cael lot o effaith arno ni. Felly graddfa chwyddiant yn disgyn, ie, ond mae busnesau yn amlwg yn teimlo'r pwysau yma. Yn bendant, rhwng bod y rate relief yn mynd lawr, ni ar hyn o bryd yn cael 75% o relief, byddwn ni yn cael 40%, felly mae'n bil treth ni yn dwblu mis nesaf, a wedyn wrth gwrs diw pris ynni, bod wedi dod lawr tamed bach, mae still yn ddrud, ac wedyn arbenni mae gyda ti ar VAT, mae hwnna yn hiwd, felly mae'n anodd iawn i wneud arian. Mae cynllun y Llywodraeth yn gweithio, dyna neges y canghellor Jeremy Hunt. Drychwch, meddai fe, mae graddfa chwyddiant wedi disgyn o 11.1% ym mis Hydref 2022 lawr nawr i 3.4%, gydag arbenigwyr yn darogan y gallai targed Banc Lloegr o 2% gael ei daro erbyn yr haf. Ond mynnu yma'r blaid lafur bod prisiau yn dal i gynyddu. Maen nhw'n dal yn uchel, a dyna oedd y farn yn gyffredinol heddi ym Manghaerfyrddin. Pan ni'n mynd mas yn bwyd, jyst mynd i cael sandwich neu rhywbeth, mae prisiau dal eitha uchel i gymaru beth oedd e, felly cyn Covid a pethau fel yna fe. So. Ydych chi'n meddwl bod ni wedi troi cornel? Falle dechrau dod slow fach, ond mae'n mynd i gymryd llawer amser fi'n credu. Wrth i'r cynnydd ym mhrisiau ambell i beth arafu, mae cost ynni, diesel a phrisiau tai yn dal i godi'n gyflym. Felly'r economi heb sefydlogi'n llawn a nifer sydd am orgeisi nawr yn ystyried beth yma hyn o llynnu olygu i gyfraddau llog. Galed rili, ni wedi bod i sawl cyfarfod yn diweddar, a maen nhw disgwyl cael 2 reduction erbyn mis Nadolig, na byn nhw'n moyn i wain. So, gobeithio, gen i mynd mewn i mis Ionawr blwyddyn nesaf, gyda cyfraddau llog byti 5%. Ond sneb yn gwybod. Mae siwc yn mynd mlaen eleni a siwc yn mynd mlaen yn y byd sy'n effeithio beth mae rates yn neud. Am y tro, mae disgwyl i gyfraddau llog aros ar 5.25% fydd aw cyhoeddiad diweddara Banc Lloegr yfory. Dyma fydd y flwyddyn y gwelwn i'r economi'n taro nôl, meddai Rishi Sunak heddi, mae busnesau a theuluodd yn dal i aros am eu rhan hwyr gacen.